مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, хӀара дика вайн динача. Дала вайн дина хилла долуш долу дика дӀа ма доккхийла. Дала Ша цхьаъ вар делла вайна, Шен Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бакъвар делла вайна, эвлаяаш къобалбар делла вайна, Къуръан бакъдар делла вайна, Шен динехь нисдина вай, хаза хилла болу мохк белла вайна, окху махкахь дин паргӀато елла вайна, дахаран маьршо елла вайна. И дин паргӀато а, хӀара дахаран маьршо а йоккхуш, Ахьмад-Хьаьжа велла вайна, Дала гӀазот къобалдойла цунна, Дала даржехь лакхавоккхийла. ХӀара берриге а болх, хӀара берриге а хаза хилла болуш болу некъ лаккхарчу тӀегӀан тӀехь чекх а баьккхина дӀакхоьхьуш, дика хилла волуш волу вай паччахь Рамзан-Хьаьжа велла вайна, Дала диканца бекхам бойла, Дала Ӏалаш войла. Хастам Далла бу-кх. Маттаца хазахетар гучудаккхалур доцуш, оццул а хазахетар ду-кх тахана окху чохь дерг, шу хьагуш. Ма боккха болх бу-кх. Ма дуккха а вай дӀабахана хилла болчу дайша сатийсина ниӀмат ду хӀара.